Oscar Willis X, O Runamanta, Máximo Sutio, K Pitumarca Yachtamanta. Máximo, ama, rich, niña, chiquilla, piña, puñoso.
Imamś pasażyn, gdzie psiurek na ciri. Relaxing in the mountains,
Máximo Apaza, el hijo predilecto de Pitumarca, Canchis, Cusco. Nació el 4 de octubre de 1955 en el distrito de Pitumarca, hijo de don Manuel Apaza y Benita Calderón. Realizó sus estudios en el Centro Educativo 56052 de Pitumarca. Desde muy corta edad se inició en el arte de la música, llegando a dominar el arpa teniendo apenas 13 años de edad. A los 16 años hizo una grabación fonográfica con el conjunto Cori Coyor de Pitumarca. Posteriormente realizó otras grabaciones musicales como solista con el seudónimo de Máximo Apaza y su arpa imperial, llegando a grabar 5 producciones musicales como solista, logrando imponer éxitos musicales como Avioncha. Carrito de Pitumarca, Pitumarca Condolacha, Chascaschay, entre otros éxitos más. Las campanas para ti tirarte, baitarás chayasa, ay manalricos. Durante ese largo trajinar como intérprete de nuestra música peruana, se conoce con la señora Justina Huancachoque, natural de Pitumarca, quien llegara a ser su esposa y con la cual llegó a concebir 3 hijos, Marlene, Gualberto y Marco Antonio Apaza. En los años 80 fue considerado como el mejor arpista del Cusco, ganando muchos trofeos, demostrando su arte, calidad, maestría y dominio del arpa, llegando a tocar aún con los dedos de los pies este magnífico instrumento musical. El 8 de septiembre de 1983, Máximo Apaza, a la edad de 28 años, formaliza su relación matrimonial con su esposa, Justina Huancachoque, en una solemne ceremonia civil y religiosa, sellando así un pacto de amor con la madre de sus hijos. Don Máximo Apaza, triunfador en todos los escenarios del Cusco y el sur del Perú, se propuso conquistar la capital Lima con su talento como cantante y solista y maestro ejecutante del arpa. Lamentablemente, el 3 de noviembre de 1983, año en que se casó, dejó de existir por causas naturales, dejando un gran vacío entre sus familiares, amigos y público seguidor de su arte. Máximo Apaza, déjate tu sencillo.